pastangan kekami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan ming kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknang ining Santo Papa, ding obispo, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkalubanan kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala ming beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kaming atyu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming mengayaun a bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni pu, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mu ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanu meng kekeng kailangan. Amen. Talakad tamu pu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu ing aduan ku? Aliwa ing balde ning yatu, ya ing tulang ku, umasa. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oy liliput ku. Ing anak kung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king bala. Ipakit me ing anak ku, anu ku misadsad. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oy ning aduan ku. Nung miras na ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe na pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Para king kaduang aldo ning kekatamung Triduong Parangal kang San Vicente de Paul, apanimunan da pu ding Ladies of Charity, kapasalamatan da pu ding miyembru da ring Ladies of Charity, Sister Irma de Macali at Sister Anita Hison. Para king mumunang aldo ning Triduong Parangal kang San Lorenzo Ruiz, kapasalamatan da ri Sister Mila Isip Mungkal, Brother Edmond and Sister Marites Nosawa, Sister Antonieta Santos, Sister Gina Santos, Brother Edwin Cunanan, Sister Juliet Tayag, Brother Joseph Gonzales, Sister Agida Manaloto, Sister Myrna Lising, Sister Nympha Dizon, Sister Catherine Salas, Sister Evangeline Mendoza, Sister Ligaya Isip Macabali, Meng Permejo, Sister Julia Supan, Kim Tan, Brother Mandy Di Marukut, Sister Gloria Torres, Sister Risa Abaya, Sister Ofelia Laksa, Sister Agnes Panillo, Sister Julieta Maniti, Sister Felicidad David, Brother Arnold and Sister Doris Mendoza, Sister Juanita Jaime, Sister Kat Pineda, Brother Mon Sablan, Sister Miriam Mungkal, Brother Rudy and Sister Paz Navarro, Rakis family, Beng Kapulong and family, David Tolentino and family. Antimurin kapasalamatan da ri Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Saldi Enriquez and family. Kapasalamatan da king anibersaryu ning karelang kasal di Mr. Ranilo and Mrs. Lourdes Dirit. Kapasalamatan da ring magmasusi king aldo dang kebaitan, Ernesto Basa, Maria Socorro Esguerra, Carlos Corpus. Safe travel, Shirley Santos. Special intention, Deeds Anita David and family, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Emerito Barrera, at Federico Mandap. Para king malalaguang kapaldanan da ri Rolly David, Pat Ahos, Dr. Willie Ong, Rosario Di Marukut, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Felipe at Corazon Fajardo, Eliza Rain Tulio, Celia Lagason, Ranilo Dirit, Michael Alfaro, Monica De Leon, Bianca Marie Santiago, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Roselio Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Erlinda, John Allen, Maria Teresa, Cresenita, Marcela, Jasiel Alvin Joyce, Javier Senior, Lamberto, Celia, Eloisa, Leonardo, Manuel, Merlinda, Jenalyn, John Dominic, Joseph, Gina, Maria Teresa, Maribel, Annabel, Constancia, Ronnie, Florante, Ricardo, Cathy, Carlos 9 Days, at ding baldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka mu rin. Mayap a abak kekayu ngan pu. Mayap a abak pu, Among. Magsadya ta pin pala king piesta da retang adua santo, i San Vicente de Paul, ampo i San Lorenzo Ruiz. Abang ata bebe tayang matampang a pagmasusyan, aminan tala pa at sisian ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikeng kalasag ding sablang magsantung keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang amanung miyatad king mayap nang balita ning kaligtasan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang talapamatula ning balayan ning Dios keti sulip, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran, kapurian, parangalan, kaligayan at sasamban da ka. Kapurian, parangalan, kaligayan at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran, kapurian, parangalan, kaligayan at sasamban da ka. Kapurian, parangalan, kaligayan at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, Dios ning kayapan, pigsadyan mu ing sablang lelangan, ipagkalub me kekami ing metung a epektibung lugud para karing kapatad ming daralan kasakitan, pauli ning kakulangan da kabiayan. Saupan mu keng dapat king sablang agyu mi, ban arinan lunas ing karelang pamangailangan at king karelang kasngawan, asuyuan da ka sana kambe ring masayang pusu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kasebian. Patutuanan na ning Dios ing balang amanu na, mengari yang kalasag karing sablang magsantung keya. E mu daragdagan ing keyang sinabi, ban e na ka panyabyanan at ausan malaram. O Dios, aduang bage ing aduan ku keka, at ipagkalub mu sa kaku, bayu ku mu man mate. Ilaut mu ku king pamaglaram, at e mu ku gagawan mabandi, ni e mu ku gagawan kalulu. Ing ibie mu kanaku, ya itang pamangan a kailangan ku. Magkang kakung sabian, ing e ra ka balu, o e ra ka kailangan, nung sobra ing pagkalub mu kaku. Magkang manako ku, nung mamulubi ku, at layung kalapastanganan, o kakung Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing amanu mu, o Ginu, metung yang sulu para karing bitis ku. Ing amanu mu, o Ginu, metung yang sulu para karing bitis ku. Ing malili ku, e mu sa paintulutan king mitmung kalam, kaku ituru mong kekang kautusan. Ing amanu mu, o Ginu, metung yang sulu para karing bitis ku. Ipaigit ku la ring utus mu king pilak at gintu niting yatu. Ing amanu mu, o Ginu, metung yang sulu para karing bitis ku. Ing amanu mu, o Ginu, manatili kapilan man, ala yang kayangganan karin king banua. Ing amanu mu, o Ginu, metung yang sulu para karing bitis ku. Lalabanan ku ing sablang tuksu, ban apamintuan ku ing amanu mu. Ing amanu mu, o Ginu, metung yang sulu para karing bitis ku. Darakal ing kakung kabiasnan a manibatan karing kekang kautusan, inya ing marawak a pamirapat-dapat kakung pikakasaman. Kasaman ku at kasusumamian ing kalaraman, dapot kaluguran ke ing kekang kautusan. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Aku ing sala ning yatu, ngana ning Ginu, ing tuki kanaku, mikasulu yang babie-bie. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Inaus na lang Jesus ding 12 at dininan na lang upaya at kayupayan palual demonyu, ampong pakayap karing miyayaliwang sakit. Tiburan na la namang manaral tungkul king kayarian na ning Dios at pakayap karing masakit. Sinabi na karela, "E kayu magdalang nanuman king pamaglakad yu, maski tukud, suput, pamangan, kualta, o imalan. Subalu mu ing susulud yu. Nukarin mang lugal a tanggapan da kayu, manatili kayu king metung mung bale, anggang e kayu lumipat aliwang bale. Nung sakaling e ra kayu tanggapan, lakuan ye ing bale na ita at ipagpag yu ing alikabuk karing kekayung bitis, antimong tutul laban karela." Meko la ring alagad at memunta la karing baryu, ipanaral da ing mayap a balita, at pakayapan da la ring masakit king balang lugal a pintalan da. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Nung isang araw po, habang dinadasal natin yung panalangin after communion, yung prayer for peace, habang nakaluhod ako dito, eh, na-focus ang aking mata dun sa larawan ni Santa Monica. Nakita ko, sabi, "Ay, kawawa naman si Santa Monica. Ang daming agiw." Napansin ko po yung agiw ni Santa Monica. Kaya tapos na misa, sinabi ko kay Myong, "Myong, kayagi na Santa Monica nga ko, palinis me kang Tita Presi, o kaya nung ali ka." Alam niyo po, sa laki nitong simbahan, kung ako pang parish priest ang maglilinis, eh, hindi ko na kakayanin, no? Actually, ako po yung may responsibilidad sa lahat, no? Simbahan, kumbento, mga properties, at pangangaral ng mabuting balita. Pero hindi ko magagawang mag-isa. Kaya kailangan, eh, ma-delegate yung iba't ibang mga gawain. Dapat, eh, maibahagi sa iba. Kung kailangan kang mangupa, kuha ng mga empleyado, o kaya sa mga apostolates, kung kailangan yan, no? Itutok sa ibang mga parishioners, kailangan yan, no? Kailangan, eh, ako bilang parish priest, marunong akong magtiwala at marunong ang ipagkatiwala ang mga bagay-bagay. Correct? Kasi ganun po yung Panginoon dito sa ating ebanghelyo ngayon, no? Mag-isa lang siya, kung siya lahat ang gagawa, eh, paano na lang? Ano nang mangyayari? No? Pero dito, para, yan ang tinuturo sa atin, to trust and to entrust. To trust and to empower people. No? Kasi dito, itong kanyang mga alagad, eh, ibinigay ang kanyang tiwala sa kanila na kaya nilang mangaral, kaya nilang gawin ang kanyang ginagawa. Kaya dito isinugo sila, no? Dahil tiwala ang Panginoon na magagawa nila ito, kaya ito'y pinagkatiwala sa kanila itong gawain, no? At sana ganito po yung ating makita sa simbahan. Kita natin kung paano ang Panginoon Jesucristo ay pinagkakatiwalaan tayo at ipinagkatiwala niya ang buong simbahan para tayo ang mamahala at mangasiwa. Hindi lang po kami mga pari, hindi lang yung Papa, kundi tayong lahat sa pamamagitan ng ating pagkabinyag. Tayong lahat, eh, ito, nagtiwala ang Panginoon at ipinagkakatiwala ang pagkalat sa mundong ito ng kanyang mabuting balita. No, kaya dito po sa ating parokya, yan, actually, hindi naman ako talaga yung directly na nagtitiwala sa iba't ibang mga organisasyon o sa lahat ng mga pinuno, kundi ang Panginoong Jesucristo. No, at ako lang, eh, just parang tinutularan lang ang pamamaraan niya. Trusting and entrusting, trusting and empowering people. At ako po, nakikita ko, mas marami nagagawa pag ganyan. Sa buhay namin bilang pari, kung lahat na lang, eh, dumadaan muna sa amin, lahat, eh, kailangan sa amin muna, eh, babagal po yung gawain. Pero pag yan, eh, binahagi, no, pinagkatiwala sa iba, mas maraming pwedeng mangyari. No? Kaya kayo pong mga parishioners, huwag kayong masyadong magbilib sa amin na dapat kami lahat. Hindi. Ako bilang pari, mas bilib ako sa inyo na mas maraming magagawa pag isinangkot nyo ang sarili nyo, itinaya nyo ang sarili nyo sa Panginoon. Kaya sana makita nyo kung paanong hindi naman ang pari ang nagtitiwala at pinagkatiwala sa inyong mga ganyang gawain, kundi in the first place, ang Panginoon mismo. Ang Panginoon mismo, sana makita nyo how He trusts you and empowered you, no? Para through you, at sa akin din, through me, eh, marami pa siyang magagawa dito sa mundo. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon mga kahilingan, tayong lahat na pinagkakatiwalaan at pinagkatiwalaan ng Panginoon sa kanyang mga banal na gawain. Idulog natin sa Kanya itong lahat ng ating mga kahilingan. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi." Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, maging metung ta sanang tune manalangin a iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang bansa, manatili ya sa busal da ing kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang daralan kasakitan, atuklasan da sana ing karelang kapamilatan ning karelang panalangin, miras karela ing kasnawan ning karelang kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, mabiasa ta sanang manalangin at tanggap king kaburian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, king ganaka mu, ipagkalub mu ring panalangin mi. Datang ya sa ing kayarian mu karing pusu ring sablang tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu, tanggapan mu ain mi king anak mu, menibat king bunga na ning kekaming pipawasa. Anting pasalamat mi king lugud at kayapan mu, tanggapan mu, O Ginu. E sapat ining yampang mi, kumpara king sablang bage binye mu kekami, mitmung kababan daraun mi keka, pagdamutan mu, O Ginu. Ginu, tanggapan mu ain mi king anak mu, menibat king bunga na ning kekaming pipawasa. Anting pasalamat mi king lugud at kayapan mu, tanggapan mu, O Ginu. Tanggapan mu, O Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun king gamat mu, king kaparit ning lagyu, king kekatang kasaplalan, king Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikan mu rin ing ain a yampang mi keka, ibat karing mangayap a bage pigkalub mu kekami. Iting Eukaristia, ing tanda ning labis-labis mung lugud, papanatilian na sana ing kamalayan mi king kekaming katungkulan bilang Kristiano. Ban aibie mi karing kekaming kapatad ing karampatan dang dake king atyu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bisa man Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Nya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, nang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan i daratang king lagyu ning Ginu. Nuan i daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan i daratang king lagyu ning Ginu. Nuan i daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, Kristo sinubli yang i Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Pu, mikakapatad, mipupugay tamu ngeni ing kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sabian me ing amanu mu, kumayap na. Siklaud tamu pu bang pangadyan ing Oratio Imperata para king kapayapan. Itamu ngan pu. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapagkumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabiang pulitika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa, ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan. Anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat karing makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, angwan mu kami, ibat karing puwersa ning dewakan, a mitatake king karokan, karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala ning karalumduman, a mag-ari king yatung iti. Ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu, karing pinandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalam pu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Virgen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan mu ke sanang mitmung ganaka king kekaming kasakitan, at kapamilatan ning kamatayan na ning Anak mu, a pibatan na para kekami, idayu mu sana ing kasbu mu kekami, at ing parusang pangaintuliran da ring kasalanan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, o meta na ngeni, luguran at suyuan ing Dios, at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, marami pong salamat. Ausan mi ya